Temani aku restak telur yuk bunda. Pagi ini aku gak terlalu beli banyak bahan untuk dapurku, cuman beberapa sayur dan rempah-rempah. Dan telur ini kebetulan kulkasku lagi kosong ya, telurnya lagi kosong dan ini waktunya untuk mengisi lagi. Gak tahu kenapa walaupun kulkasku tuh kosong, tapi khusus ya untuk bagian telur ini gak pernah aku skip, selalu isi. Kalian gitu juga gak sih? Walaupun kulkasnya kosong gak pernah skip telur, karena telur ini simple